Feest yn de bibleteek. It is feest yn de bibleteek, want de bibleteek is grutter wurden en hiel moai opferve. Tomke, Kornelia en Jannejoe meie ek nei it feest. Romke is net mei. Oh, sjoch Jannejoe, allegear ballonnen en flachjes. Oh, wat is it al drok yn de bibleteek. Kinne wy der noch wol yn, Kornelia? Ja hear, kom, dan sykje we in plakje. Tomke sjocht om him hinne. Wat is de bibleteek moai wurden. Is se grut. Der binne wol hûndert, nee, wol tûzen boeken. Kom Tomke, we krije limonade en lekkere spekjes. Oh, dêr ha ik sin oan. No, der komt aanst noch in hiele grutte ferrassing foar jim. Noch in ferrassing? Wat dan? Atoe, Kornelia, fertel. Dat wit ik ek net, hear. Wachtsje mar ôf. Romke hat thús gjin limonade en gjin lekker spekje. Lilk byt hy op syn bonke om. Ik wol noait mei nei it feest. Ik moat altyd thús bliuwe. Dat doch ik lekker net. Ik gean ek nei it feest fan de biblioteek. Hiel stikem slûpt it hûntsje nei bûten ta. Efkes letter stiet er foar de biblioteek. Hoe kom ik der no yn? Kornelia en Tomke en Jannejoe meie my net sjen. Dan stjoere se my wer nei hûs. Ynienen stoppet der in auto foar de biblioteek. Der komt in man út mei in reade noas en in read bosk hier. Om syn gat wappert in wide rútsjebroek. Wat in nuvere flapskuon! Hastich set de man in grutte tas op 'e stoepe. Dan rydt er nei it parkearterrein. Mei grutte stappen komt er werom. Gau, gau, yn de tas! Dy man giet de biblioteek yn. Dat komt moai út. Romke dûkt yn de tas fan de man. Krekt op tiid. Bah, wat stjonkt it hjir. En wat binne dit foar rare dingen? It lykje wol lege ballonnen. Wat soe dy man dêr no mei dwaan? De man set de tas op 'e grûn. Hy klimt op in krukje. Romke sit mûsstil tusken de lege ballonnen. De bern begjint te roppen. Pipo, pipo, pipo. Ynienen hellet de man in ballon út de tas. Hy begjint te blazen en te blazen. Hy draait de ballon alle kanten út. En dan... Oh, sjoch, Jannejoe. Hy hat in moaie blom makke fan de ballon. De man jout de blom oan Kornelia. Oeh, tankewol. Hy graait wer yn de tas nei in nije ballon. Hy blaast en hy draait de ballon hinne wer. Dan pakt er noch in ballon en blaast wer en draait de ballon om elkoar hinne. In sjiraf! Hy hat in sjiraf makke. Mei ik dy ha, Pipo? Ja, natuerlik, ja. De man laket. Hy jout de sjiraf oan Jannejoe. Oh, danke. Jannejoe hâldt de sjiraf stiif fêst. Alle bern begjinne no troch elkoar te roppen. Ik ek, ik ek, ik wol ek in ballon. Tomke wol ek wol sa'n moai ballonbist ha. Pipo, Pipo, wol je foar my in hûntsje meitsje? Ja! Wy ha thús ek in hûntsje. Ja, in hûntsje, krekt as Romke. Sappende flap, in hûntsje? Dat is net sa maklik. Ik sil myn bêst dwaan, hear. Eefkes in ballon út de tas pakke. De man stekt de hân djip yn de tas. Hy graait en graait tusken de ballonnen. Mar wat is dat no? Hé? Wat fielt hy dêr? Dat is gjin ballon. Hy fielt in sacht feltsje en twa earen en in wiete snút. Bern, wat ik no yn myn tas fiel. De bern wurde hiel stil. Se fine it allegear sa spannend. Wat soe der yn dy tas sitte? Fuort, hân! Ik bin gjin ballon, ik bin Romke, in hûntsje en en. De hân fan Pipo pakt Romke yn syn nekfel. en tilt him út de tas. Sapper de flap! Dit is in nuvere ballon. Bern, sil ik dizze ballon mar opblaze? Nee. Nee, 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 net opblaze. Dat is Romke. Dat mei net, hear. Us hûntsje. Ik bin gjin ballon. Ik bin in echt hûntsje. Fiel mar, ik haw echte earen en in kontsje mei in echt stútsje. O, o, Romke, ûndogenske hûn datsto bist. Wiest wer útnaaid? Oh, ik woe ek nei it feest fan de bibleteek, krekt as Tomke en Jannejoe. Pipo laket en jout Romke gau oan Kornelia. Kornelia hâldt him stiif fêst. De man nimt wer in lege ballon en dan makket er in hiel moai hûntsje. Hoera! Oh. Hy bûcht foaroer nei Tomke en seit. Hjir hast noch in hûntsje, Tomke. Oh, ja. Mar eh, dit hûntsje naait net stikem út, hear. Oh, dat hûntsje naait net út. Mar hy rint wol leech. En ik lekker net. Oh. Hé? Ja, jakkes, Romke. No ja, in bytsje. Soms. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.